Mwiriwe, kw'itariki 11 Ntwarante 2025 yahariwe umunsi mpuzamakungu w'amashirahamwe mato mato, ishirahamwe Bujumbura Business Park rifise ihangiro ryo gushigikira abagwizamwimbu bo mu Burundi, ryari ryateguye ikiganiro n'abamenyeshamakuru aho bamenyesha ko bagiye gushigikira abagwizamwimbu kuronka uburyo bwiswe Scale Grant. Abaserukira iryo shirahamwe bamenyesheje ko inyuma yo kuyagana bamwe mu bagwizamwimbu basanze bimwe mu bibazo bikuru amashirahamwe mato mato akunze kugira ari kuronka ibikoresho vyo gutekera ibidandazwa vyabo, arivyo bita mu gifaransa emballages. Niho iciyumviro ca Scale Grant cavuka. Scale Grant ije gushigikira amashirahamwe mato mato afise ibibazo vyo kugura igitigiri gikwiye c'ama emballage canke yipfuza gukoresha emballage z'ubundi bwoko buteye imbere kugira bashobore kuduza agaciro k'ibidandazwa vyabo. Ishirahamwe Bujumbura Business Park ryateguye uno mwaka imiliyoni 250 y'amarundi yagenewe ico gikorwa co gushigikira abagwizamwimbu.